Jumpa lagi sama Anton Nugroho aka Anto Penguin di Motion Radio. Sekarang hari ini kita mau buat bagaimana cara membuat sound effect Walk in the Forest ya. Kali ini ada Sista di kameramen. Hai. Ini Sista. Terus juga ada Notas. Halo. Ada Agandeni. Hai. Cek. Perlengkapan yang kita perlukan adalah mic. Pastikan nyala mic-nya. Ya iyalah. Terus daun. Pastikan kering daun. Betul sekali. Terus kertas. Pastikan kompas korannya. Jangan yang lain ya. Terus ranting. Pastikan belum dibakar rantingnya. Iya. Pastikan belum. Sama ada alat bantu juga namanya marans biar ini aja ceki-ceki kalau yang satu nggak nyala yang satunya nyala. Oke? Sekarang sudah siap, mari kita buat sound effect jalan di hutan. Oh iya, pergunakanlah soal sepatu yang enak ya biar kedengarannya asyik.